عليه وسلم وأهل بيت الكرام والصحابة والقرابة والتابعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى الدين جميعا والشهداء والصالحين يا علماء العامل وفضل محدثين وقرآن فسرين سادة صحبة المحققين والآل أجمعين خصوصا أرواح سنة حسن البصري وجنى البغداد شهد قدر جيلان الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني الشيخ محمد رشاد بن عبد الله كلام خير البنجري الشيخ قشم أنور بن حج اسماعيل البنجري شيخنا عرب الله الشيخ محمد زين بن عبد الغني مصنف هذا الكتاب أن الله تغشاه برحمة المغفرة ولدرجات في الجنة ينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وخصوصياتهم وكراماتهم في دين الدنيا الآخرة وبنية أن الله يرزقنا وأهل بيتنا أجمعين توبة المغفرة والتوفيق وهداية استقامة في على هذه النيات وعلى صف صالح حضرة النبي وأهل بيته الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Puji dan syukur kita ucapkan kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Di malam hari ini kembali kita diberinya kesehatan dan keafiatan dan diberinya taufik hidayah sehingga kita dapat menunaikan kewajiban. Tadinya sudah melaksanakan kewajiban salat maghrib berjamaah, sekarang kita menunaikan kewajiban menuntut ilmu agama.
yang mudah-mudahan kita semua mendapat ilmu yang bermanfaat sehingga kita bisa mengamalkannya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menguatkan iman dan taqwa kita, mengabulkan hajat dan doa kita, mengampuni semua dosa-dosa kita. Mudah-mudahan panjang umur, sehat afiat dalam taat ibadat, diluaskan rizki yang halal dan barakah, akhirnya husnul khatimah, masuk surga tanpa hisab. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam marilah kita haturkan keharibaan junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau, sahabat, kerabat dan umatnya dahulu, sekarang hingga akhir zaman. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi fid dharain amin. Pasal kebesaran maupun kehormatan para wali, artinya para kekasih Allah Ta'ala. Allah Ta'ala berfirman, qala Allah Ta'ala, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah dzalika huwal fawzul azim. Surah Yunus dari 62 sampai 64. Wa qala ta'ala, Allah Ta'ala berfirman, ala, perhatikan, inna awliya Allahi, sesungguhnya wali-wali Allah, sesungguhnya kekasih-kekasih Allah, la khaufun alaihim, tidak pernah lagi mereka itu ketakutan. Takutan wadah siapapun kadada, itulah ciri-ciri para wali, kecuali takut atau takwa kepada Allah. Walahum yahzanun, dan mereka kada pernah lagi berduka cita. Nah, jadi inilah ciri wali-waliullah. Han ini Al-Quran lah mengisahkan para wali. Nah, kalau wadah kita ngarannya mengisahkan riwayat wali itu namanya manaqib ngarannya. Manaqib ngarannya. Dan artinya Allah Ta'ala sendiri mengisahkan wali-waliullah Ta'ala tuh ya kan di dalam Al-Quran. Jadi kan ada jadi masalah padahal. Dan lalu diberi nama wadah kita ini manaqib ngarannya. Nah, inilah menjadi dalil lawan kita ahli sunnah wal jamaah, ya kan, boleh membaca manaqib. Artinya riwayat hidup daripada seseorang hamba yang dikasihi Allah. Tujuannya kada lain uswatun hasanah juga, menjadi ikutan yang baik. Tauladan lawan kita. Kalau cukupkah Nabi aja? Oh, cukup benar sudah. Cuma Nabi lawan kita ini jaraknya jauh benar. 15 abad yang silam sudah. Biasanya kejauhan jarak itu ya kan, artinya uswatun hasanahnya itu kada melihat secara langsung nang kaituna. Lalu ada sahabat di bawahnya, lalu ada tabi'in di bawahnya, lalu ada tabi'in, lalu ada salaf, lalu ada kholaf. Nah, itu banyak tuh urutan-urutan bawah itu. Nah, di situ mereka itu yang zaman-zaman yang ulun sebutakan tadi pasti ada yang bertetal waliullah, kekasih Allah. Dan jadi kan jadi masalah. Ya kan, Allah sendiri mengisahkan, lalu kita kisahkan juga
dalam berbentuk kitab atau berbentuk buku yang dikarang seseorang waliullah. Nah, wantar wadah kita ini Manaqib Syekh Saman Al-Madani, ya kan? Kenapa jadi sidin? Maka banyak wali-waliullah tuh karena ada sanad keilmuan dan amalan nyambung lawan sidin. Dan jadi artinya ini secara tidak langsung memadahkan amalan-amalan kita di sini itu nyambung kepada Syekh Saman. Di mana sambungannya? Kita BIC guru, abah guru sekumpul misalnya nih lah, ini sangat keilmuan nih lah. Nah, abah guru sekumpul BIC guru Muhammad guru Syarwani Abdan Bangil, guru Bangil, sangat keilmuannya nih lah. Sidin BIC guru, ya kan, yaitu Syekh Ali Al-Banjari yang begana di Mekah. Sidin orang Banjar, keturunan Zurat Kelampayan juga lah, Syekh Ali Al-Banjari. Nah, Syekh Ali Al-Banjari BIC guru Syekh Zainuddin As-Sumbawi, ya kan? Syekh Zain As-Sumbawi BIC guru dan meijazahkan sanad keilmuan dan amalannya, ya kan, dari Syekh Nawawi bin Umar Al-Bantani, Syekh Umar Banten, ya kan? Sidin pula mengambil ilmu dan amal kepada gurunya Syekh anak Datuk Kelampayan Syihabuddin Al-Banjari. Syihabuddin Al-Banjari. Nah, Syihabuddin Al-Banjari mengambil keilmuan dan amal kepada ayahnya sendiri Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Datuk Kelampayan ini bisi guru mengambil sanad keilmuan dan amal kepada Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani. Sehingga sanad keilmuan dan amaliyah itu nyambung lawan sidin, lalu nang wantar wadah kita ini amalan nang diijazahakan oleh sidin. Lah keilmuannya tuh nang kayak di sekumpul baca manaqiban, baca maulid, baca burda, baca apa lagi manaqiban, lah haulan, apa lagi? Nah, semuaan itu tuh itu kada lenceng dan kada lepas daripada keilmuan yang disampaikan oleh Syekh Saman Al-Madani tadi. Syekh Saman Al-Madani itu ke atas lah, ya kan, sampai kepada Rasulullah. Nah, itu torikot namanya, torikot atau metode cara amaliyah yang dicontohkan oleh Rasulullah sebagian. Lah pada itu aja, pada sebagian aja. Cuma kita orang awam ini kada kawa mengamalkan semuaan yang digawi Nabi. Makanya dicari-cariakan, dipilih-pilihakan nang paten-patennya, nang nyaman-nyamannya, nang dilajarakan kepada murid-muridnya sampai wah ini itu ngarannya torikot, jalan metode. Nah, kada salah kalau orang mencari jalan ke Matapura itu banyak jalannya pian. Ya Allah, bisa jalan Ayani Sipak 4. Bisa lewat Sungai Sipai. Ya Allah, bisa lewat mana lagi? Paling betul lewat macam-macam sama tujuannya ke Matapura. Nah, jalan itu ada torikot, jangan disalahkan orang bertorikot. Itu jar kada ahli sunnah wal jamaah mengarang seorang jar. Kada. Supaya tahu nih arti torikot itu apa? Jalan metode. Yang metode itu jalan itu kada sasat, kada buntu. Jalan itu kada sasat. Iya ada jalan itu yang berlenggok-lenggok, ya Allah, ada nang berlubak-lubak, ada nang mulus. Nah, nang mulus ini nang biasanya lah nang torikot yang diatur oleh wali-waliullah yang mereka sudah meneliti nang nyaman ini ya jalan aku sampaikan lawan muridku ini jalannya.
Dan makanya diantara orang-orang solehin mengatakan bahwa ikut thariqat waliullah itu sebagaimana jalan tol yang mulus dan lancar untuk sampai ke hadrat Rasulullah dan Allah Subhanahu wa taala. Ya kan, nggih? Kayak apa aja langsung aja pengkembali kita kepada Quran dan hadis. Bujur nang kita cuma jalannya banyak benar. Bingung mungkin nabian. Memang kan ada yang salahnya. Ya kalau kembali aja kita kepada Quran hadis, siapa namanya lah akan bujur semua. Cuma kebanyakan jalan. Ya kan? Kepada Quran tadi bingung kan jalan mana lagi nih? Engkau ada thariqat kan ngalih nih. Itu ini konsepnya adalah kita harus tahu nih nang wayah ini biar gencar-gencarnya orang ya Allah membid'ah-bid'ahkan masalah thariqat. Nya kada paham arti thariqat itu apa dulu. Thariqat itu hanya metode, hanya jalan yang syariat amaliyahnya sama aja yang disampaikan oleh Nabi. Karena kebanyakan itu tadi, maka disederhanakan oleh pembina atau pencetus thariqat itu. Thariqat banyak dia, atau thariqat Samaniyah, ada thariqat Naqsabandiyah, ada thariqat Qadariyah, ada thariqat Sadadiyah, ada thariqat macam-macam, Aidursiyah, Alawiyah, banyak thariqat. Salah lah itu bujur, ya kan? Bujur aja cuma hanya cara amaliyah nang diaturakan oleh sidin. Nah itu maksud thariqat tuh. Kada nama olah ajaran hanyar kada. Biar nang anggapan orang nang bid'ah mau ulah ajaran hanyar aja. Nah disambat bungul ngalih bener. Disambat bungul esai orang. Ini pikiran ini kada dibuka, buka apa? Ini aja Allah Taala nanti mengisahkan ya tek wali-waliullahnya manakib gadatnya nih wali kita. Ini supaya tahu aja lah tambahan perbendaharaan ilmu lawan kita nih tentang nama-nama nang sekarang atau amaliyah sekarang yang kita amalkan, yang itu yakin bujurnya, ya kan, sesuai dengan sunnahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah sudah, ini penjelasan yang di satu sisi lah. Nah jadi bahwasanya kekasih atau waliullah itu cirinya yang pertama tiada takutan lagi mereka. Takutan terhadap kehidupan dunia nang ngalih itu kan ada lagi bukan sidin nih. Kayak apa kena mau kada ada duit. Nah itu kan ada lagi kan. Kenapa? Sidin banyak duit. Kenapa? Jadi banyak duit. Allah Ta'ala sugihnya sidin. Abah tuh sugih anak pak. Ahli waris jadi sugih juga tongko empat nyaman biar gara-gara abah nih sugih anak tak empatnya nyaman kayak itu tuh membujur-bujur nilah menuhankan Allah zohir batin tahu umpat biar nyaman asal bujur-bujur. Nah kebanyakan kita ini masih syirik. Syirik mah kan dulu aja syirik hofi maksudnya syirik kecil, kada kerasaan. Ya Allah, menuhanakan akal pikiran aja, menuhanakan tenaga seorang aja, menuhanakan duit modal seorang aja. Antum ada syirik lah tuh. Syirik kita. Berarti kada usah lagi lah dia modal berpikir, digawi juga. Cuma jangan diperpegangi, tetap diamaliyahkan, begawi berusaha, berpikir secara mendalam, tapi setelah itu serahkan oleh Tuhan. Ini usaha aku aja nangka ini pian aja lagi. Ya Allah melancarkan, mensukseskan, mengabulkan nangka itu. Nah ini sebujurannya ya kan sesuai syariat lah. Nah nangka itu. Alladzina amanu. Selanjutnya ciri mereka itu amanu beriman, wa kanu yattaqun dan adalah mereka itu bertakwa.
menggawi perintah, menjauhi larangan. Lah, jadi iman itu nang di dalam, takwa itu bukti yang nyata dalam gawian luar kita. Ya kan? Ya takun menggawi perintah, menjauhi larangan. Nah, mereka wali-waliullah ini ikhlas sebujuran lillahi ta'ala tentang ibadah yang digawi dan larangan yang dijauhi, kadada tujuan yang lain. Makanya diangkat menjadi kekasih ya. Orang nilah menggawi yang wajib itu dapat mukarrabin ngarannya, dekat dengan Allah, dekat dengan Allah. Tapi kalau ditambahinya amalan yang sunnah, ini menjadi muhibbin, sudah cinta Allah. Orang yang menggawi yang wajib itu dapat gelar dekat, tapi kalau ditambahinya dengan yang sunat mendapat gelar cinta muhibbin. Tapi lah semua itu benar-benar 100% lillahi ta'ala. Nah di sini pangdang kita rajak ke kelampang tang lillahi ta'alanya ini, nah kelasnya lain-lain. Ya Allah, kelas wali ini biar derajatnya dasar lillahi ta'ala, Pak. Ada tujuan yang lain. Kalau pun tujuannya supaya nyaman hidup dunia akhirat, supaya sugih dunia akhirat, ada juga. Lalu diuji Tuhan tuh, sembahyang banyak, bersedekah rancak, ya Allah membantui orang di mana-mana, tapi urusan kada mau lancar. Ya Allah, penyakit datangan. Ayo, ini kada ikhlas kan bisa bampi itu dong. Keamalan tadi tuh. Ada lagi kan sedekah, ada lancar aja urusan. Nah, berarti secara kesimpulan sedekahnya untuk apa? Untuk urusan lancar berarti. Ya Allah, sembahyang tengah malam tahajud, ya Allah 10 tahun sudah, kadang mau juga sugi-sugi. Ya Allah, anak kabul juga ampih gitu. Nah, berarti tahajudnya kenapa? Sugih berarti. Kadarillahi ta'ala. Nanti kita sama-sama nih lah, ulun juga pribadi lurus-lurusakan niat kita nih nah. Ya Allah, nang orang wali ini dasar lillahi ta'ala, terserah sidina, yang penting aku sudah menunaikan perintah yang wajib lawan nang sunat. Tentang dunia ini terserah sidin aja. Nak disugihakannya, ayo. Anak dibisikitkannya, ayo. Anak disihatakannya, ayo. Anak disakitakannya, ayo juga. Anak disulitakannya urusan, ayo juga. Ya Allah, nang kayak ini kan, ya takun ini nang kayak ini, lah, itu coba lihat ya Allah berusuh kumpul, ya Allah, kayak apa sudah pangkat sidin, tetap aja garing juga, tetap aja cuci darah juga 2 kali seminggu, tetap aja. Bah pada berdoa, sidin jerna minta sembuhkan penyakit. Nah, mendoa sesuai syariat, nang takdirkan terserah Tuhan juga. Itu nang wujud ikhlas kan. Artinya terserah sidin, terserah Allah Ta'ala ya. Ya Allah. Nang itu. Nah, jadi inilah orang yang takwa, yang bujur-bujur lillahi ta'ala. Nah, lalu apa lagi? Ujar Allah Ta'ala, lahumul busyra fil hayatid dunya. Bagi mereka itu kegembiraan kehidupan di dunia. Wa fil akhirat, bukan hanya di dunia, pun juga di akhirat. Bahasa kitanya senang terus ini nih. Ya, guru Juhdi bernyanyi, di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Guru Juhdi juga. Orang nangka ini happy aja terus biar kenapa kan? Kenapa lah jadi senang terus lah? Inya kada melihat nang kejadiannya lagi. Orang-orang nangka ini melihat siapa nama kejadian itu yang dilihatnya. Ya Allah, bala musibah nang datang dari mana nih? Allah. Jadi yang dilihatnya Allahnya, bukan balanya. Ya Allah, nikmatkah nang datang, nang dilihatnya bukan nikmat tadi, tapi mun'imnya.
Yang memberi nikmatnya yang dilihat siapa? Allah juga. Kan jadi ya senang terus ke depan fajar asal mengirim tuh Allah Ta'ala. Nah kayak apa kada senang orang. Kan jadi luar biasa nih lah kita mengisahkan wali nih biar wah kada habisnya tuh orang. Himung hati kita juga mendengar aja himung. Ya Allah nangka itu kemuliaan sih sidin. Nah ini nang baca manakib tuh tujuannya ada lain contoh lawan kita. Kayak nikah amaliyah sidin, kayak nikah perhatian sidin, kayak nikah torikot sidin, kayak nikah akidah sidin. Lalu kita umpati, ya kan? Nah itu tujuan mengisahkan daripada kemuliaan para waliullah. Lah, la tabdila li kalimatillah. Tiadalah berubah kalimat Allah atau ketentuan Allah. Bisa juga kita tafsirkan kalimatillah ini iradatillah, kehendak Allah subhanahu wa ta'ala. Zalika, yang demikian itu huwal fawzul azim, keuntungan yang besar benar amun sudah orang kawa diangkat oleh Allah Ta'ala derajat sebagai wali Allah. Untung benar. Tapi nangka ini kada kau kehendak lah. Kada kau kehendak ya. Dasar pilihan. Tapi pang ujiannya juga orang S3 atau lah lawan S1 ujiannya belain. SMA nih lawan SD ujiannya lain. Ini hendak pangkatnya aja tinggi, ujiannya hendak kayak kelas TK, kada lawa. Sesuai juga ujiannya orang. Dicaci maki, dipitnah, hendak dibunuh orang. Nabi itu kelasnya hendak dibunuh orang. Kita pang adalah hendak bunuh kita lah. Jangan belum lah harusnya gitu. Paling menyambati ya lah. Yang berarti itu kin ujar juga tuh kin sudah sangkal bener. Hanya berita kadang berhadapan loh, kada menyakiti jiwanya ya kan kita tuh hanya seitu ya sudah bilang keluar samurai. Nah ujiannya berat juga ya, berat benar orang bangsa ini kada semudah nang kita bayangkan. Kita melihat suksesnya aja Allah usaha ulang dari awal luar biasa sekalinya. Alih ya. Nah ini wa qala ta'ala, Allah berfirman lagi, kan banyak nih kisah wali nih biar kisah wali nih. Wa huzzi ilaika bi jiz'in nakhlah. Nah ini kepada Siti Maryam nih Allah Ta'ala berfirman kepada Siti Maryam yang ketika itu sidin hamil besar. Jadi Siti Maryam ini waliullah. Karena ada nabi aja, nyawa binian. Kalau wali itu terserah aja nak lakian, kah binian, kah bisa derajat wali. Tapi kalau derajat nabi dan rasul itu menurut syariat dari laki-laki. Dasar kayak itu sudah, ya kan? Nah ini kisah Siti Maryam, waliullah, waliyatullah, kekasih Allah. Ya kan? Jadi di antara ujian Siti Maryam inilah setelah ibadah kepada Allah, sidin hamil tanpa suami. Ya kan, ini ujian nih. Kada tahu lagi bahwa ini bujur atau kadanya di mata manusia. Ketika itu menurut tabiat, menurut adat, orang hamil itu pasti ada lakinya, ya Allah, ada suaminya, ada nama hamilinya. Dan ternyata ini ujian dia, padahal ini karomat, padahal artinya kehebatan Allah Ta'ala bisa menciptakan manusia tanpa seorang ayah. Ujian sekalinya. Nah, pandangan kepada manusia ini dari ujian, pandangan kepada Allah ini adalah karunia. Siti Maryam nih, orang ada percaya lagi. Ya Allah, kayak apa ini kada sesuai akal nih, kenapa jadi hamil? Lalu dapat fitnah yang kedua, ujian Siti Maryam nih, pada sudah jadi wali nih.
Jadi walinya apa? Ini kisah setelah ini, padahal ini karomat Siti Maryam ini ada nang datang makanan di mihrab tuh itu karomat tuh. Ada usahaan makanan, minuman, buah-buahan ada di tempat ibadah Sidin. Nah cuman ini kena dikisahkan dulu bersambung gitu. Ayat berikutnya nih lah. Cuma ini tadi nah, ketika hamil dulu. Fitnah atau ujian yang kedua setelah difitnah atau diuji, dituduh berzina, yang kedua Sidin diusir dari kampung. Ya diusir dari kampung gara-gara kisahnya Pak Ibadat ini saya penzina juga. Ayo dijauhkan dari kampung sini, kami takutan kalau Allah Ta'ala menurunkan bala di tempat kita ini. Diusir aja. Nah, diulahkan ya kan tempat untuk Sidin di situ hidup. Ujian orang ya teh kayak apa nih pian menyandang sehari 2 hari lah nyandang nih lah 9 bulan menyandang karena masih hamil nih kan melahirkannya 9 bulan lebih lah kan sandangan orang 9 bulan lebih pian kadang 9 hari ada kita hanya 2 jam Allah dah. Nah lalu ketika Sidin sudah hamil besar, ketika itu kehausan dan kelaparan, sorangan diusir. Allah Ta'ala berfirman, wa huzzi ilaika bijiz'in nakhlah, goyanglah di samping engkau itu batang kurma. Bijiz'in nakhlah, batang kurma. Betakun nah, pohon kurma tuh halus kagunol kah? Kunol bener pian. Kayak sawit tuh nah bilang batang pahang itu kalau amun halus kan apa buahnya gunung-gunung ragapan kita ini. Coba menurut pikiran, menurut akal nih lah, binian hamil gonol sanggup lah mengguyang itu, tak guyang lah kira-kira. Kadang Allah cuma Allah Ta'ala menyuruh. Ini karomat jane, ini karomat, kisah karomat nih kisahnya lah ya Allah. Nah disuruh Allah Ta'ala guyang pohon kurma itu nah tusaqit alaiki rutaban janiya, maka gugur kena ya kan kepada engkau kurma yang masak, kurma yang basah masak. Nah ini karomat nih menurut akal kadang mungkin kalau mengguyang sing gonolon itu maka pulang tenaganya binian yang hamil jakanya albojo guyang. Iya apa ada kekuatan nih. Tapi Allah menyuruh hakun Sidin di luar akal nih sekalinya gugur pian. Nah di sini hikmahnya apa dah? Disuruh bersariat. Ini syariatnya benar ya padahal. Syariatnya awang menurut akal sangat mungkin nih. Tapi karena disuruh Allah Ta'ala bersariat, ayo kalau ada keajaiban. Menurut kedokteran nih, mati 3 hari. 3 hari lagi mati nih. Tapi menurut Allah Ta'ala usahain dulu berobat ya kan, berdoa. Allah Ta'ala Sidin panjang umur. Ini hikmahnya ya disuruh bersariat. Menurut akal sekadar mungkin kalau umroh nih bisa aja nih lah duitnya ada dah. Harus sekalinya tasipak intan, tasipak guna bener tuh berarti intannya. Tapi mata sipak tuh sari ke abahnya. Sekalinya Siti Intan nih ya. Wallahu a'lam bian. Ada hanya jalannya takdir Allah Ta'ala. Di luar akal bisa terjadi asal kita perintahnya gawi dulu terserah Tuhan naik kena. Lah fakuni washrabi, maka makanlah oleh kamu dan minumlah. Ya kan? Akhirnya Siti Maryam dapat makanan minuman. Gagahai lagi Sidin hendak melahirkan tuh. Nah jadi ini pun juga mengisahkan daripada kekasih Allah wali-wali Allah. Karomat Sidin inilah
Tapi pang tadi ujiannya lah luar biasa, dipitnah orang. Nah jadi habisnya atau menjadi baiknya daripada Siti Maryam ini dari ujian ketika lahir anak tadi. Terjadi pulang sini keajaiban, ya kan? Ketika anak diusir itu, ujar Siti Maryam, aku ninah kada pernah berzina. Dikisahkan sini aja orang pada percaya. Nah lalu ujar Sidin, tolong kena untuk aku membuktikan bujur kadanya aku berzina kada nih, ikam samuan harus datang setelah aku melahirkan kena. Datang ke tempatku ini, saksiakan kena aku ini bujur kah kada kah? Ya Allah. Nah sesuai sepakatan sudah diberi tanggalnya 9 bulan kemudian, ya kan? Kita harus berkumpul dan dengar berita sudah melahirkan kah kada? Lalu datang berita, datang semuaan di tempat lahir Siti Maryam tadi. Nah ketika itu anak yang lahir tadi dijampai oleh Siti Maryam, ya kan, dadanya. Bahasa kitanya adalah, wahai anak, bepandir ikam siapa itu? Anak baru lahir tadi dengan kudrat iradat Allah bisa bepandir. Lah, ana abdullah, aku adalah hamba Allah, ya kan. Nah jar Siti Maryam, saksiakan mustahil padahal bayi yang baru lahir bisa pandir, tapi ini coba lihat bisa berpandir dengan kudrat iradat Allah, dan inya mengaku adalah hamba Allah, ya kan. Nah sejak itulah orang minta maaf, ya kan, kembali diulahkan tempat ibadah Sidin di kampung, ya kan, diterima orang lalu menjadi mulia derajatnya kekasih daripada wali Allah. Tapi ujiannya lawas nah. Ujiannya setahunan ini nih. Luar biasa. Nah ini kisah waliullah Siti Maryam, nama mamanya Nabi Isa alaihissalam. Nah kita sambung pulang nih cerita Zakaria pulang dan Siti Maryam di bawah ini ayatnya lah. Nah, mudah-mudahan kita semua, keluarga kita dan seluruh muslimin dikuatkan iman, takwa, kabul hajat dan doa, panjang umur, sehat afiat dalam taat ibadat, diluaskan rezeki yang halal dan barokah, akhirnya husnul khatimah, masuk surga tanpa hisab. Amin ya rabbal alamin. Ala hadiniyat wa sallallahu salih wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله، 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 لا إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إلا الله، لا إله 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 إلا الله، لا إلا الله، لا إله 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 إلا الله، لا إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إلا الله، لا إله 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 إلا الله، سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. إياك نعبد وإياك
nasta'in. Mustaqim siratal maghdubi 'alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma awsil wa hdi wa barik taqabbal wa qara'nahu wa ma'amilnahu min anwal khairati hadzal majlis bifadlika wa judika wa karamika wa ihsanika wa hawlika wa quwwatika wa qudratika hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah wa sadaqatan mutaqabbalah. نقدم ثواب ذلك النود إلى حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم سائر الأنبياء والمرسلين ولكل الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين جميع الأرض والشهداء والصالحين جميع العلماء العاملين والفقهاء محدثين والقرآن فسر سادة صوفية المحققين والأولياء الكون أجمعين وثوابا مثل ثواب ذلك مع مزيد برك وإحسانك خصوصا إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وعمنا وعمتنا وخالنا وخالتنا وذكربتنا أجمعين لروح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في رحمة لا زائر ولا ذاكر له أوصل لهم ثواب ذلك منا إليهم يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلها بداية لهم من النار وحجابا لهم من النار وشراء لهم من النار وعتقا لهم من النار يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله يا رحمن الرحيم ببركاتهم اجعلنا وأهل بيتنا ولذرياتنا ولجميع المسلمين من عبادك الصالحين ومن العلماء العاملين ومن الأولياء المتقين ومن الأولياء الشاكرين ومن السعداء المقبولين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك يا كريم يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك اللهم إنا نسألك رضاك اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.